Ayo deh jalan-jalan. Ayo kita jalan-jalan ondel-ondel. Ondel kemana ondel-ondel? Di BKT gak ada orang BKT tuh. Gak ada orang. Sepi ya Bibi ya? Iya karena ini hari biasa ya. Kalau minggu pagi rame teman-teman. Ondel-ondel jalan. Wah, seru nih. Weh mau kemana? Tanyain Nak Bibi. Jalannya rusak. Mau kemana ondel-ondel? Hah? Tanyain Nak Bibi di mana dek? Siapa kok dek? BKT. Wah, gerak-gerak ondel-ondelnya. Buntu jalannya ondel-ondel. Kita muter balik yuk. Yuk nggak bisa lewat nih teman-teman. Ya jalannya buntu ondel-ondel. Kita muter balik. Kita cari alas. Tenang aja tenang. Itu ada kali tuh ya. Yuk sekarang kita puter balik udah. Hah? Oh ada ayam di bawah ya? Oh iya ada ayam sama Bibi ya? Iya. Ya sudah kita muter balik. Muter balik ondel-ondel. Kita jalan-jalan di BKT ondel-ondel. Terbalik lagi ondel-ondel. Wah seru ya dia. I love you. Ondel-ondel seneng banget. Sambil nyari ondel-ondel gede ya Bibi ya. Di Pondok Kelapa. Yo. Wow, ondel-ondelnya ini seru ini keren ini. Kita sambil kemana ondel-ondel kecil? Ondel-ondel kecil. Yo. Weh, belok. Yo, kita sambil nyari ondel-ondel gede. Weh, kebalik, gak kelihatan aku, weh. Weh, gak kelihatan, madep sini ondel-ondel. Ondel sini, nah. Ondel sini. Halo. Sepi teman-teman, jadi tidak ada. Ini namanya tim pemburu ondel-ondel. Bibi, nih kalau naik motor begini nih, harus ada bunga kanan kiri. Hahaha, di spion. Harus ada ondel-ondel kecil. Ada Habibi pasti pakai peci putih teman-teman. Seru deh pokoknya Habibi tim. Asik. Nggak ada deh, ondel-ondelnya deh. Tanyain ondel-ondelnya. Gak mau pulang Habibi. Gimana udah gak mau pulang dek? Gimana Habibi? Hah? Ya sudah. Kita nyari ondel-ondel gede aja yuk. Ayo.